E ora mi ò ciamà quei dea Ferrero par dirghe che no i ghe n'à imbrocà gnanca una co ste scrite. E che mi ò quee giuste. Lori i m'à dita per piacere de mandarghe un scrito. I lo sa tuti che gnanca el can el move la coda par gnente. E ora insieme al scrito ghe mandarò anca el conto de tuto el laoro che ò impiantà. E ora, virgola, a capo. Cari quei dea Ferrero, eco le scrite, quee giuste. Le più richieste, magna e tasi, moete, la vite pol tirarla via, co te à bisogno te ghe n'à una in pì, sveia bauchi, desmisiete e lavate el muso. Tocialo, che saria el deo, lecame tuta se parlem dea Nutella, o lecame tut se parlem del borsolot. Dopo se l'è un borsolot ceo, ghe ne sarà poc da lecar, se l'è grando, ghe ne sarà de pì. Viva i brufoi e stropa cui. Alessio propone de scriver: "Non fai ridere, coglione". Ma dise a mi? Hello, it's me. Vai mona, che saria sia un augurio par chi che ghe tien. Buongiorno! Vai mona! Opure uno sfogo. Vai mona, anca ancò me toca veder quel basabanchi. Par dir, avanti col Cristo che la procesion se ingruma. Lucia, na bea tosa, la par na dotoresa coi ociai, el tailleur, tuta apareciada, la propone de scriver: "Smudandate che te aro". Na bronza cuerta sta Lucia. Dopo fé na version par galan coi puntini puntini, borsolot vodo, parché me par che l'è già pasù mi. Lu pasa el tempo a scriver e riscriver quel che el vol. Ah, puito, no?